Ya hemos llegado. Estamos todos enteros por si acaso. Estamos vivos, ¿eh? Estamos vivos, pero aún nos queda un trocito de montaña. Hemos subido esa montaña. ¡La hemos bajado! Y la hemos bajado. De 50 metros. Una hora de subida y una hora de bajada. Hemos tenido. Habernos matado. Yo ya no vengo más. Hostia, esto es por donde hemos pasado esta noche. Nos cuesta todo esto. Mira dónde van aquellos. Hasta allá tenemos que ir. Estamos aquí en Cabo Palomo de este. Hemos llegado a la cumbre, pero con mucho sufrimiento. Mira dónde estábamos. No, pues mira la cuesta, Mira el mar. Y mira la cuesta que hemos subido. 500 metros con cuerdas. La noche bajemos esto. Desde las 3 de la mañana andando. No podemos más. 14 yampugas. 14 yampugas, 60 doradas y 10 de chola hemos cogido. Pero eso es el sufrimiento que ha valido la pena. Mañana estamos muertos. El domingo venimos otra vez. Domingo venimos otra vez. Hoy no, mañana. ¿No se da para grabar? Ahí está grabando, ¿no? Aquí donde hemos estado, a 500 metros bajo tierra, caño Cabo Palo, en Águila. Nos queda subir todo aún esto. No sé si lo podemos subir. Algunos han tirado la toalla para que venga a rescatar el helicóptero 112. Si no llego, os quiero. Decir que os quiero. Al cuadrado. Sí, aquí estamos, en el Risco. Yo voy a dejar la mitad de cosas. Mira, la nevera la voy a dejar. ¿Sabes? La nevera y el cubo lo voy a dejar. Si no las manos, ¿cómo voy a ir con las manos? Y subir. Traemos una cuerda la próxima vez y de arriba que vaya subiendo las cosas. No, si tengo una cuerda yo, ahí. Eso digo yo, con la feria que tenemos allí.